Walizana Ugandan Property Wanina Rose kuliko Simba yanawagwa kakazi kano kako bedongo banaye okaulira noga bale singa kali na kunyama ane kali tufuze mu binyo kale singa kali kenkana mungano waji nga kawanvu ngabwe kali nenga musaizi kenkana mungano waji ane twali bulidwa we tulya nabakalinga shiwa banzaga ne ka kubendongo kati wali Uganda Property nina Rose anainama kuzina chikama 10 simasoka safa yo kibira kosko Simba rubokola ino mwagwa mabeda shiwa manzaga agamba shima manager muone don kulkats blood alata na mama ko Simba ne kubendongo bemkulkats wange minolimba ne Dr. Jose Chameleone rutadi wanina Rose inolimba ne Dr. Jose Chameleone barute sawa yona wazi wanga no kolorugambo ozi nenga baina wa project Dr. Jose Chameleone nina Rose ne Dr. Jose Chameleone mujadulira orugambo lulinzitira bannaye migwa abadde banganyo byogera ko naye kale mujitadi kwatwa ape tuli bakubi bandongo tujagala mujidadero jikala katenayo ndatenaye tujye mwenjawulo kyamakanda bireba